Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Cenko Takahiro. Nah jadi kali ini aku mau bikin konten nih yang sebelumnya emang udah aku pernah bikin juga kontennya. Jadi ini tuh konten bikin ganci akrilik ya. Jadi kayak gini nih ganci akriliknya nih. Nah zoom ya. Jadi si bikin ganci akrilik ini kenapa ya aku bikin lagi, karena emang si penonton YouTube aku tuh sama customer aku tuh pada nanya, kalau kemarin kan emang ada bentuk yang bulat, terus mereka tanya ada bentuk yang lain nggak selain bulat. Aku bilang ada, bentuknya yang kotak. Terus aku bilang ukurannya berapa? Aku jawab ya ukurannya 3,3 kali 5 cm. Terus mereka bikinin video tutorialnya dong, karena entah mereka ragu atau apa gitu. Jadi aku harus bikin lagi kontennya, padahal caranya tuh sama. Kalau kalian lihat di video aku yang sebelumnya itu sama persis bikinnya. Jadi aku langsung ke review aja, diulang lagi cara pembuatannya agar teman-teman yang mau pesen atau mau bikin langsung bisa langsung bikin. Oke? Ini kita langsung masuk ke aplikasi CorelDRAW ya. Tapi teman-teman kalau emang nggak bisa pakai aplikasi CorelDRAW, ini gampang banget kok. Teman-teman bisa langsung pakai Microsoft Word atau Photoshop, terserah teman-teman ya. Kalau aku emang lebih enak di CorelDRAW sih, jadi teman-teman boleh ikutin caranya. Nah ini aku ada gambar sampel nih ya. Jadi aku tuh kemarin kena komplain sama yang bukan komplain, jadi kena kritikan lah. Jadi si orang siapa ya, aku lupa, dia tuh bilang kalau si Kacenko bikin tutorial di YouTube itu pasti isinya tuh atau yang dibikin samanya tuh pasti BTS, EXO, kalau nggak anime yang lagi trending gitu. Oke lah. Jadi untuk biar nggak kena omongan itu lagi, jadi aku pakai sampel yang ada di Windows aja ya. Ini aku pakai photocall aja. Oke. Nah, kita dikecilkan saja dulu. Nah, kita bikin kolom dulu nih kalau teman-teman pakai CorelDRAW. Nah, kita bikin atasnya 50, lebarnya 33. Nah, fotonya yang landscape diberdirikan dulu, lalu for clip inside. Oke. Lalu kita duplikat, Ctrl D. Nah jadi ada dua foto ya. Jadi kalau teman-teman emang mau satu sisi berbeda tuh boleh, terserah teman-teman. Ini cuma cara aku aja ya. Ya namanya juga sampel. Nah satu lagi nih gambar penguin ya. Nah, kita buat lagi kotaknya kayak rectangle ini namanya. Nah setelah itu kita ubah ukurannya, sekolom ini 33 kali 50. Nah kayak yang mau beda satu lagi boleh deh, bisa mau buru-buru aja deh. Sorry. Nah oke, aku bikin sampel 2 aja ya. Namanya udah sampel, jadi teman-teman boleh pakai gambar sendiri aja, terserah teman-teman. Ini disatukan aja biar nanti satu kali potong. Langsung aja kita print ya. Nah teman-teman boleh ngeprint itu terserah kertasnya mau pakai apa. Jadi kalau mau pakai kertas foto boleh, HPS juga nggak apa-apa sih, cuman untuk jaga kualitas lebih baik menggunakan kertas foto ya. Nah ini langsung kita potong aja ya, paskan saja sesuai kotak. Nah ini udah aku potong tadi ya, si gunting. Jadi dipotongnya tuh pas aja gini, jangan ada frame atau apa gitu. Jadi udah kotak aja seperti ini. Oke, udah gini kita ambil bahan gancinya guys. Nah jadi kayak gini nih guys bahan gancinya tuh.
Jadi teman-teman yang nggak punya mesin press atau apa ya kayak mesin pembuat akrilik, mesin pemotong akrilik itu kayaknya nggak perlu deh. Sekarang udah ada yang lebih praktis gitu ya. Ini barang impor juga. Nah, ini bentuknya kotak. Kalau di video tutorial yang kemarin aku bikin itu bentuknya bulat ya. Jadi teman-teman tinggal buka aja. Nah, buat yang belum tahu nih cara bukanya nih, teman-teman lihat di sebelah sini. Nah, di lubang ini tempat ngebukanya. Jadi dibukanya itu pakai jarum nih guys. Nah, jadi tinggal ditekan seperti ini. Nah, cuman gitu ditojos gitu kalau bahasa Sundanya mah. Jadi ini si penutupnya tuh udah kebuka. Nah, kita buka lagi setelah lagi. Tuh, mudah banget kok, nggak usah pakai tenaga. Nah, seperti ini. Kita langsung masukin aja gambar yang tadi kita bikin guys. Nah, ukurannya pas 33 kali 50 ya untuk ukuran kotak. Nah, kita taruh lagi sini yang cembungnya nih guys. Tutup. Satu lagi. Kita masukkan. Tutup lagi. Udah jadi nih guys. Jadi teman-teman semua udah bisa jualan kok. Tuh cuman beli bahannya doang dan aku nyediain bahannya juga banyak banget stoknya nih guys. Oke, aku bikin satu lagi ya. Buka. Nah. Kita buka lagi ya. Jadi buat teman-teman yang emang mau depan belakang beda desain, beda gambar juga boleh. Nah, aku kan tadi udah nyiapin nih gambar ubur-ubur sama gambar penguin. Nih, bukan gambar K-pop atau anime lagi ya, K-pop atau anim. Nah, tutup lagi. Ingat yang cembung di luar ya, yang datarnya di dalam. Tutup. Press aja langsung. Jadi gitu doang kok. Tuh, elegan banget kan. Nah, jadi kalau teman-teman pengen tahu bahan-bahannya, nah ini aku jual banyak nih, aku nyetok banyak juga nih. Ini sedikit lagi nih, belum belanja lagi sebenarnya. Soalnya di sisa segini, udah aku beli lagi aja ke supplier. Nah, jadi aku jual nggak jual eceran satuan gitu. Jadi aku jualnya tuh per pak. Nah, satu pak seperti ini tuh isinya 100 piece. Kayak gitu. Untuk harga ya teman-teman bisa cek aja langsung di link di bawah. Nanti tinggal teman-teman klik karena aku nggak bisa nyebutin harga karena nggak tahu suatu saat akan naik atau turun harganya. Jadi mending lihat aja di link dan marketplace yang aku sediain ya. Ini ada dua bentuk juga nih kalau teman-teman yang baru nonton. Nah, ini ada bentuk kotak juga, ini ada bulat. Nah, jadi kalau di video tutorial aku yang lain itu, yang satunya lagi aku bikinnya yang bulat. Nah, karena banyak teman-teman aku yang pengen bikinin lagi konten yang bentuknya kotak, ya udah sekarang aku bikinin aja. Nah, seperti ini. Ya. Oke, jadi kayak gitu teman-teman cara bikin gantungan kunci akrilik tersimpel, tergampang dan paling minim budget. Tuh teman-teman cuman perlu printer doang deh, atau nggak usah punya printer, nggak usah punya komputer, ikut ngeprint ke warnet aja udah bisa jualan. Teman-teman ya, gampang banget kan bikinnya, udah bisa jualan, udah bisa mulai ngasilin ya. Nah, ini yang bentuk kotak, yang bentuk bulat nih contohnya kayak gini. Zoom lagi. Ini cuma ada dua bentuk ya. Nah, kalau teman-teman sendiri cari gitu kan di seluruh marketplace ini pasti belum ada yang jual juga, karena emang barangnya impor dari Cina langsung ya. Jadi barang impor belum ada yang jual.
apalagi jual bahan seperti ini cuman saya doang yang jual. Teman-teman bisa cari di semua marketplace, Tokopedia, Shopee, Bukalapak, pasti nggak ada yang jual bahan seperti ini, cuman di aku aja yang jualnya. Kalau teman-teman mau pesan boleh langsung cek link di deskripsi. Boleh pembelian via Tokopedia, Shopee, atau Bukalapak, atau teman-teman bisa langsung hubungi WA admin, tapi nggak boleh telepon ya karena mungkin sibuk banget adminnya, jadi nggak terima telepon via WA. Nah ini nomor teleponnya aku cantumin di bawah ya, di sebelah sini. Mana ada ya? Jadi langsung aja teman-teman chat aja ke WA ke admin, saya ingin gantungan kunci akrilik insert paper yang seperti di video tutorial YouTube. Nanti admin akan nyampein dan oh iya, si dalam satu pak ini kan isi 100 piece nih ya, si akrilik ini. Nah isi 100 piece ini berat itu 2 kilo. Kalau teman-teman nanya ongkos kirimnya berapa? Ongkos kirimnya berapa? Ini terhitung dari Bandung. Kalau teman-teman emang pengen lebih murah mungkin bisa pakai ekspedisi lain. Cuman biasanya pakai JNE reguler sih aku. Soalnya kalau pakai yang lain entah nyampenya lama atau apa. Jadi aku saranin pakai JNE aja sih biar aman. Thank you banget yang udah nonton. Jangan lupa like, share, dan juga subscribe kalau teman-teman merasa konten ini bermanfaat. Dan juga untuk mendukung saya terus berkarya, melanjutkan konten-konten saya yang lainnya, dan melanjutkan tutorial-tutorial yang belum saya bikin konten juga. Oke, gitu aja deh. Kalau ada pertanyaan silahkan tinggalkan di komentar. Untuk teman-teman silahkan mulai usahanya juga. Bahan banyak juga tersedia untuk teman-teman beli. Thank you banget pokoknya. Sampai ketemu next video berikutnya. Oke, saya Chan Kota Kairo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Our friendship will never die, and you will see it as our destiny. 'Cause boy, you've got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me.